Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, pamurahok kita di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota, di partangyangan, songoninang di parmingguon, siganuk minggu. Di tikyon nang patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita di hari minggu, di hari minggu tanggal 7 Juni 2026 jala turpukta pasal men bindu 50 ayat 7 sahak rodi ayat 15. Manginang duk takas hujahami turpuhon omma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di pangaradiota. Na perjulu nunga tekas taboto taringot tu buku pasal menon na sinurat ni akapar pasal men disima si Daud gumodang ma di surat ibana adong ma sian Bani Korah adong ma sian si Asap akapar pasal meni patol hason adong tangiang adong puji-pujian kesaksian panindangion taringot tu habal gaon ni debata. Jadi pasal menon paingoton akan nama jaha bukon taringot tu hadirion ni debata habal gaon ni debata holong ni roha ni debata pangurupion dohot pandonganion ni debata. Tari dadison nang akka ende pujian, tari dadison nang akka panindangion tangiang laho memuji debata, mangido tu debata, maka tidak kon debata tingolu si ganopari. Jala buku pasal menon sangat erat hubunganna dohot parsobaun, peribadahan di bait suci, di bagas joroni debata. Pasal men turpukta sadarion digoari ende sian si Asap. Endeon pa tolhason jala paingoton taringot tu hadirion ni debata. Adong durupani padohan di bahasa Indonesia tak kenal maka tak sayang. Jika sudah kenal maka akan menjadi sayang. Dalam pengertian panandayon nasi tongdo. Anggo panandayon holan goardo, holan alamat rupani songon panandayon na somal di ngulu si ganopari, adang musedo padohan di bahasa Batak tada Soekarno. Artinya diboto holan guarna, diboto alamatna, diboto dia halakna rupana. Ada yang go si boto roha debatado. Panandayon na pinangido ni turpuhon manang panandayon tu hadirion ni debata ikon saharo tu holong ni roha saharo di panandayon na bagas situtu isedo debata buado hadirion ni debata berarti marlapata mai panandayon ni dang sidung sadari dang sidung 2 hari alai panandayon ni ikon terus menerus do berproses di bagasan parsaoran narosu dohot debata. Alan hidup na say dipaingot par pasal menon taringot tu hadirion ni debata. Ise do debata jala songon dia do debata marnida perdalanan ningoluta termasuk akka parsombaon na tapatupa maradopon debata. Ida benar didok muse ingatan tidak selalu setia. Murado lupa. Ida benar dong dihita ingot-ingot. Mangingot taringot tu hadirion ni debata. Na parjulo diturupuk taon nakin takas mata ida di patolhas ibana hadirion ni debata. Ibana do namanop pasaluhut jala dang pola si pikiran ni jolma ahado si panganon ni debata songon dia do narikot di debata alai si pikiran ni jolma sasitong na boado makaholongi debata di bagasan roha naunduk jala roha nayas. Berdasarkan informasi ni par pasal menot tu hita boy do taida ta analisa berarti ditiki dangadong masalah taringot tu parsombaon. Dengan do mardalan parsombaon akar ritual peribadahan termasuk manang akka kurban
manang pilihan korban dengan mardalan saluhutna atong di dia do masalahna dengan doi tarida saluhutna secara ritual, secara persobaon liturgi do lana asing di bagas coro alai dang tarida dampakna di ngulusi ganupari alani ido umbenna di boto parpasalmen ada masalah dalam peribadahan. Bukan secara apa yang terlihat, tetapi dari segi inti peribadahan itu sendiri. Ima pasahaton roha nayas dohot haun duhon dohot hasatiaon cude bata. Puasa tarida rupani dang sitong ala di nau mula nasidasian aka ritual-ritual tang tarida keadilan manang parange naho Bartolomo ni rohani debata tingolu sikan upari. Ido gocirna gabe dang rikot di debata aka ritual-ritual aka persembahan nang pelean kurban. Maka persembahan itu termasuk kurban bukan soal tidak diinginkan Allah. Dalam pemahaman yang benar, Tuhan menginginkan ritual seperti itu dan memandang baik, tetapi jika tidak dibarengi dengan keikhlasan, dibarengi dengan hati yang setia, dan perbuatan yang benar, akan menjadi sia-sia. Atong dak pola maul buanota tungulu sigan pari turpuhon. Molo taparrohahon di ritual, di tradisi, di peribadahatta, di parminggota, di huriatta maju HKBP, dan adong masalah. Di pertanyaan, dan adong masalah. Di parmingguan, dan adong masalah. Nak pesai moru sipata alai di hari Natal godang doi di pas kape rodoi artina diingot dope marminggu ritual-ritual do akalan na asing malah akakur bertambah, malah nang aka acara-acara kerohanian bertambah, gudang aka lomba-lomba laho dalam arti ritual dohot peribadahan na dengan idaon alai sasitong na evaluasi ma buado dung mulak kita sian aka ritual sian aka parminggu ni merdampak doi mapakorhod doi dingolu siganopari manang marlapatan do songon epistel molo so marlapatan dang denggad diulahon alana dia mana denggad siulahon iman na marlapatan na membangun na paturehon dingolu rap dohot aka dongan. Atong diturpuk tahun mulai dibayan tema ni minggu, dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Portibion debatado manoppa, jala ibana na punasa, toho situ tumay. Dengan jala ulido ditoppa debata portibion ibana na punasa nang hita. Asa sude hita mandok mauliate. Alay di bagasan naman dalam ningolu siganupari, asa takas holong nirohata. Tu debata ikut tarida doi maradopon holong nasitong natakas maradopon jolma. Asa unang holan ritual tay patuduhon na holong rohata. Rikod doi rikod. Jala ikut tapatu padoi laho paturehon rohata. Unang lurupani ada pola rikod margareja. Alana napeting rohaido ipe salah doi. Ale unang margareja ale rohaido siya debata tong do salah. Atong taulahom maka parsombao ni di bagasan roha na bulus jala nagok holong maradopon debata jala maradopon dongata colma. Ta evaluasi ma asa hunang holan rutinitas rupani ulauta parsombaota peleata ido ibane sosada pelian na marga ima pelian hamauliateon na merlapatan mai ima hasatiaon ngolu na sitong diadopan di debata habengeton dohot holong ni roha ima tahanguluhon songon pelian na hucus tu adopan ni debata anggo arta dohot lan na asingi nungatain dehon nasa na nilehon mi alai dang secara jujur rupanita lehon dalam pengertian sudina adong dihita alai dalam pengertian roha do pikirata do na makahulungi debata jala makahulungi dongan colma ido pelian na umarga di jolo ni debata ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.